Hadin ke jingya tip wot nak benta ke elections MDC jang benta snam arajar arpusan syapo ke HADC bat kumjuk ru syapo ka JHADC. Hang ni ngilak banyoi ba kibun ba ki political party hapo kejela Meghalaya ki belami bani benta ha kani elections MDC like no tang keseng TMC ke baklem penyeng watang wairu ugatong nak benta ka JHADC bat kumjuk ru ka KHADC. Jingya tip wot kalalong manin ke arwai terik jong benta upanai rempang jong benta snem arajar arhusan bat kalalong ka balayat bet yaranti hapo ka KHADC like no tang hapo JHADC kidon kato kat ni kipadon ke jingya kelumar wala kataru hapo JHADC ngiyoi ba kipat ba kilaya mi renti nak benta ban tip ya kiwot ki jongki nak benta banjit ya kita kinong mikmat ki batamai syapo ka Jadia Hills Autonomous District Council JHADC bat kumjuk ru hapo ka Khasi Hill Autonomous District Council KHADC kilemi ban lit ban tip bat banjit ya kita kinong mikmat ki batamai nak ta ke District Council kum baju long hadin baladep ban tip ya kiwot kinong pej perman ki judon ki ba pej perman bat ban total ya kajing yo wot lani kata kajing job jong ki political party ba per hapo ki district lani hapo ki constituency hanrei nagata ka jingpej perman lani nagata ka jing a jing khen jongki ki don ki badai bat ki don ru ki balai te menta ha kene elections MDC ru kala don ka jing khen na kita kinong pej perman kala bandai bat kala ban om dai ru kat kum na kene ki jing total jong kita ki nong pej perman layoi ba keseng Voice of the People Party VP kawai na kiseng ka ba laki win ka balapan ki win bahaya karilum kasih barjentia kat kum na gejing ni ke total lani ke ni gejing ajing ken layoi ba kamlak bantam lani kamlak ban cross ya kata khat sansit kajing job habaro ki constituency na benta ka KHADC bat JHADC data hapo KHADC ru kampo ya kata khat sansit lani hapo JHADC ru kampo ya kata khat sansit tong ni pet ya kini gejing ajing ken ki balong kum ni harum